Við erum stödd hérna á Túnsbergi við Starraga, þar sem að greifarnir æfa alla daga og alla nætur hérna í þessum bílskúr. Og við skulum bara vinda okkur í þetta. Hvað segir þér þrókar? Allt sínt fráka. Það er alltaf að vera eða? Já. Hvað er verið að bralla hérna? Við erum að gera hérna nýja plötu. Heflata og svona. Já, já. Hvað hérna, nú var árið 86 eins og gott tónlistarár fyrir ykkur. Hvað á að gera á árun 87? Það verður ennþá betra. Það stendt í það. Já, já. Eru einhverjar áætlanir svona í gangi? Já. Við ætlum að sem skjóðu plötu núna í vor, eða Steinar gefur nú líklega út. Stóra. Já. Svo spilum við um allt land í sumar. Berist um allt landið. Hvað hérna, á þetta vera aðal atvinnugreinin þá í sumar eða hvað? Já, eina atvinnugreinin. Eina atvinnugreinin? Og það bara svona, hvað hérna, stendur þetta undir sér fjárhaldslega? Nei, ertu brjálæður? Jó, það getur alveg staðið undir sér, sko. Já. Það er náttúrulega feikilegu kostnaði hluti alltaf ekki komið. Það er bæði hljófæri og ferðir og slíkt. Mm-hmm. Hérna, eru þið tveir mestið að semja þetta? Hvað eru allir? Já, við erum svona mest. Ha. Já. Á svona mest kannski. Já. Hinn eru alltaf í skólanum sko, þeir hafa ekki tíma allir sem sem. og þú veitir, þú spilar á hljómborð og hvað, syngur líka? Já, stöndu sko. Með Felix? Já. Uh-huh. Svo syngi ég líka og annars lagi svona með. Já, já, já. Og Bjössi spilar á gítar? Já. Hérna, er ekkert á döfuna að fara að gera myndband? Jú, það var mjög gaman, veist þú með einhverja sem eru með kýfis með þessu. Að gera myndband? Já. Já, já, þið getur talað um myndband að gera Reykjavíkur til dæmis. Já. Fleiri og fleiri. Það, jú, sennilega munum við reyna að fara að gera myndband. Gamla hérna. Mm. Já. Það hún aukst þar 8 mm. Hérna myndavélina? Já, við tókum eins og slidesmyndir. Þeir vildi ekki taka, þú veist, þá hétt þetta Skonrock. Já, já. Þær voru ekki fyrir svoleiðismyndir. Hérna, segir mér eins og spurning alveg út í bláinn. Hvaða taugar berið þið til hljómsveitarinnar Europe? Já, sæti söngvarinn. Annars meikar taugar held ég. Nei, það er lítið samband. Jú, það er eitt samband. Þeir nota þannig svona seinta. Nota helst það kannski. Hérna, við ætlum nefnilega að spila sko Final Countdown. Já, já. Er eitthvað álit svona sem þið getið gefið? Á lagið? Já, þetta er gott byrjunarlega á tónleikum, myndi ég. Já, þetta er svona tignileg byrjunarlega.